Ukaya ne bahari, ne ardhwi, sha ntsi ndo wanadamu. Hauka wanadamu ndo wadjoka urenga ze ndrongoo izo Mnyezi Mungu ye neema Mnyezi Mungu yawareya, waite valeur. Pvatsu Komori ila neema Mnyezi Mungu yarereya, si huinyaliya, rikakiya, ritashani. Ridjuha ridjo amba kaya e bonheur ngiyo ailleurs. Ani, e bonheur ngiyo ho mndru atsiyo. Tsidja, ye kheri ketsi ho mndru atsiyo. Ye kheri ngiyo iho. Kapre ngwandru ndo wabahatishe. Ça n'a rien à voir. Donc, ce qui fait que, yo uli ukaya, mi tsidjo djibiwa kani ndo invité wa heni wakati, harumwa ndrongoo nyi tukufu nyi djamalifu, hama wanama wala mwe diaspora wahadja, ngwabwao entreprise, entreprise ila, ngwandru hazi waili, hau mdzima, hau wararu, hau 10, hau 20, hau 30. Ngamwendo yapvo nde natsange, ni inaugure, haukaya, wo utukufu na udjamalifu, wadja pvo ntsi dju, epvo ngapvo mimi ngamwendo, nde natukuze ze ndrongoo izo. Sha mndru yanalike nde nale maele, melanazi, na madaba, na ndrongoo za mswala tana batani, na pvo ngamdjoke mndru wo, katsina una nafasi ya wa maesha, na una nafasi ya wa ndrongoo zindji pvoko, nge mpermeteo, i mau yarenge mbapvi ntiti aloni yo ilatse, sha wo mndru pvoko nguzingamanyiho ngarimdjuwao, ngaridjulanao, e mndru katsina maesha bora tsa hala pvoko, ngudjo djipermete ngena, ani ngena 500 000 euros, hau ngena 1 million d'euros, hadja harenge mna 40 000 euros, hamvurizo pareni, sha toujours ngena mendji ya ushinda ya enshi. Donc, iyo nde mana pvoko wanama, pvoko kwatsu niona, harumwa ze ndrongoo izo piya watsido shangaya, hauka. Kwezi wanama watukufu mdjihundrao harumwa ze ntsanantsa zahe dunia. Kheri na amani mdjumbushirano pvanu mlio. Donc, pvanu mlio ngami mnono, ngamo masiwani, ngamdjomba Mungu pvokao pvanyu pvanu mlio reka ndo masiwani, rende kanda harumwa ze ntsanantsa zahe dunia, Mnyezi Mungu namhifadhwini, yamtukuzeni. E ulo mwade Mnyezi Mungu ambo unono, e ulo na heni haja tsoka yontsi. Mnyezi Mungu yambe, sha ngodjoka Mnyezi Mungu kadopva mndru ndrongoo, eka mndru katsundziano yo tsunga no parale shahada. Hauka Mnyezi Mungu aronesa uka misila uzamba, من اجتهد وجد, kondziano ndo tsunga no parale shahada, ngo wakati ila ndjeni wane nusedje mbapvi pvangu. Donc, epvo ngapvo, ngamdjomba Mungu ko pvanu mlio nyontsi piya, e ulo mwade nguwano ya hundre unono wakati Mnyezi Mungu adja mbe, e ulo bure, ye nguwano ya hundre mbahazi yafanye wakati Mnyezi Mungu adja mbe, e ulo na ndzaya nguwano yafanye mbahazi, ne ali ya hundre mbahindru ya leya, ya lisowana. Heni mndru na kondziani yafanye e djitihadi yahe wakati Mnyezi Mungu adja mbe. Sha mndru atsikentso msirina ndo swali no amba Mungu ka Mnyezi Mungu djomba, izo ndrabo za funga kutsenga ukana humba hindru. Epvo ngapvo kwezi watukufu, usiku wa leo ntsoka hudja ni talazu mbapvi, harumwa wana masuala wendji pvoko wanama, ukwara nsunuzisa, wanama wendji waheze ntsanantsa zahe Komori, hususwan ndo wanama hunu Nord. Masuala yontsi piya muyeshiya, haukaya ngamwa wanama wendji pvoko wakabulola heyada. Donc, makati mendji mndru katsuniona mwa ze mahafali izo. Haukaya mimi ntsi contre ne yada, haukaya iyo nde mila yahatru, iyo ntsina udjo himka contre hayo, iyo mila ya pvoko ngamdjo ifanya pvangu. Sha ngami contre ne la namna ndo waifanyao, sha mi ntsi contre ya heyada ne mila, hauka mi mwana na pvo hamwe Komori, mi mwana pvoko mi handza Komori inu, apvo ntsina udjuwa nambe ukaya ngamremo uhususiya uhangu, isho nremao nde namna wandru wa utiliseo ya ada ne mila, wangamiza ze famille, wangamiza ze midji, wangamiza miraya, ze ndrongoo zangamiya piya. Iyo nde mana mimi nremao ze ndrongoo izo, haukaya tsimwambia ne ntsu ila, ya ukaya apvanu apvasa e ada ne mila rado iwona makati raka watoto raka wona ukaya owazeye wahale wakauzaya, walele, wasomesa, wadjuhu ngo wakati ila, wadjoho dja waungu mba hindru yambwao nde ada ne mila. Sha kedja ka faradhwi yaka usoni, shika usoni nde maesha, yaka usoni nde maesha, ya ukaya mndru yale, yanwe, yawahe, yapashiye, yakena ndrongoo zindji ntukufu nyi djamalifu ngo wakati ila yadje yakaze mbe ndru yasa tsena yambwao nde ada ne mila ya kihatru. Sha pvanu apvasa ze ndrongoo zibadilishwa hazontsi piya, tsimwambia ne ntsu ilo ka heni mndru na kapudja, ngotsomona handza dja kazo mharuma. Heni mndru reka nge manga, reka nge Komori, esa tsumsuhulisha ndrongoo ndjema. Epvo ngapvo mimi tsina udjuwa ka contre yaheze ndrongoo izo, tsibahi tsina ndo adonono marengweni heni wakati, harumwa ze ndrongoo izo nami ngami contre wahazo. Yapvo ngapvo ngami, ani ngamdji contredire, ani ngamtsamba ndrongoo ka ngamziremo na pvala ngamhundri harumwa ze ndrongoo zila tsena nizishangiriya. Epvo ngo wanama wa ngwadjo unihela usiu, kapvatsi tabu, hau wanelewe, haukaya ntsu rema ila omlolo hao, hau ngamwayengo ntsondza nidje ula harumwa emadjilisi hao, harumwa etwarabu hao, ngamremo principe ya ukaya, si ngaridjulana usontsi pia, yapvo ngapvo, kena ukiri ya ukaya leo randzi ngamdjuo, owandru wawe namna waenshio quelque part, na la maesha walo nayo, neze maesha walo na ze famille, wandru wao quelque part, wende warenge, ritsungo hamba 20 000 euros, hau 40 000 euros, wende wazivurize, amu mhandaya, ona, à la fois après, na pvala ngapvo wadjibu zindji, za msomo, za unono, za maesha, za ho wana, lazimu zireponde warandzi, ngu wakati ladje rifikiri ila ada ne mila, sha mndru ngutrendezo ya ada ne mila yefanya, même si wanu ngwafao handzaya, wanu ngwaona nkaya, wanu ngwawade, wanu ngwaona tabu zindji, sha wanu ngwadjo zi mettre de côté, omuhimu ni kazo mharuma. Izo ndizo ndrongoo mimi nziremao, c'est tout. Sha ntsurema ada ne mila, hauka mimi ngamwambia nika ngamdjo ifanya. Wanu, sha ntsina huifanya, haukaya nde na djiruine, sha ngamdjo djihundra ukaya ngamina riali 500, ngampvo riali 100, nende nanike wandru wafanye, ani nafanye zila ndrongoo zahangu, zahe ada ne mila. Sha ntsina ukana 500, hau nikena riali 100, nirenge nende nifanye ada ne mila, niredjee nandisa zéro, nidola frites na pâtes na ketchup, waona, ntsina mba gari yo pashia, ntsina mba nyumba ndzima yo lala, ntsina mba économie ndjema, ntsina mba nguo ndjema ya uvaya, ntsina mba ndrongoo ya umpermesa nike na umakinifu wa maesha, na umakinifu wa unono, na umakinifu wa, ani ndrongoo zindji zidjo ni permettre nike na utukufu na udjamalifu, tsi milabani hangu, tsi maritili ya mafura, hau tsi masigareti, hau tsi mabani nipvahize ya pvwenda Moroni, na pvala tsikana ze mali, sha ri ngamwandzo nidje nidjonese harumwa pvwapvwa la ndrabo, na folie de grandeur ya ndrabo ya upuzi, ya uka ngamtsuhandza nikazo mharuma bola kaza. Donc, isungu ha compétition, kwenye hamba de championnat, ngiyo hunu wandru ngwatsingo heni wakati wifanya msadjadja wone batani iyo, itsongezo kaya, ngaritro entsi shonga, ngaritro walo hunu shonga, ro walo hunu, ro walo hula, walo hula ngwadjuwa zidisha sho, ani shodi, quelque part, kwani damu kwatsufikiri, kwatsudjuwa kwa wandru wala wani ho walio, wo kwatsulipvwa, wo kwatsi mamillionnaire, wo kwatsina maesha bora, sha wandru watapalao, heni senti, heni rubo kume zitourne wao, nge wadje wonde mbendru wale, wotsi wandru wafanyao hazi pvoko, ngwalipvao 15 000 euros, hau ngwalipvao 5 000 euros, hau ngwalipvao 10 000 euros, sha omna SMIC wa ndrabo. Ngono, na mitsango wa undjilao à gauche à droite, sha ndo tsodja Komori mndru adje adjidjuse adjiwambe, ngono, ya hule wana mabolo hapvo watati, ya wapasi, yadje hunu yadje yadodjusa makurunundu, ngono, no tolo hunu shonga, halafu après, quelque part, apvo lazima ka heni mnedjana, udjo ka prendre ya fo baharini, hauka ila illusion ridje urihuzu hunu, e illusion ile wandru wendji pvao ngwandzo wandjo baharini, ari wadje wabahatishe pvao. Hauka après wandru wandro wabahatishe. Ça n'a rien à voir. Donc, ce qui fait que, yo uli ukaya, mi tsidjo djibiwa ka nido invité wa heni wakati, harumwa ndrongoo nyi tukufu nyi djamalifu, hama wanama wala mwe diaspora wahadja, ngwabwao entreprise, entreprise ila, ngwarengwa wandru hazi waili, hau mdzima, hau wararu, hau 10, hau 20, hau 30, ngamwendo yapvo nde natsange, ni inaugure, haukaya, wo utukufu na udjamalifu, wadja pvo ntsi dju, epvo ngapvo mimi ngamwendo, nde natukuze ze ndrongoo izo. Sha mndru yanalike nde nale maele, na melanazi, na madaba, na ndrongoo za msolata na batani, na pvo ngamdjoke mndru wo, katsina una nafasi ya wa maesha, na una nafasi ya wa ndrongoo zindji pvoko, nge mpermeteo, i mau yarenge mba mititi aloni yo ilatse, sha umndru pvoko nguzingamanyiho ngarimdjuwao, ngaridjulanao, e mndru katsina maesha bora tsa ala pvoko, ngudjo djipermete ngena, ani ngena 500 000 euros, hau ngena 1 million d'euros, hadja harenge mna 40 000 euros, hamvurizo pareni, sha toujours ngena mendji ya ushinda ya enshi. Donc, iyo nde mana pvoko wanama, pvoko kwatsu niona, harumwa ze ndrongoo izo pia watsido shangaya, haukaya ntsuhenda mwa ze ndrongoo izo kapvo ngamziremo aswa, ano, sha ngamremo uniquement namna ya ukaya, eze ndrongoo namna zifanyao ngazifanyao nayi. Hauka mimi tsiono, e mashuhuli ya mbaba yahangu, ani amwisha ndo mbaba yahangu, e mbaba yahangu uwo, du côté maternel, hazaya, halimi, ani halele, hasomesa, wana wa, hata hadjuhu, ngu wakati lako djende lehoni. Hauka hone soke priorité, tsi nda inu e priorité, nde maesha randzi. Epvo ngapvo, Wakati ila ye ubala mba hindru she kadjazingamanya wandru, she ubale mba pviloniyo, hini djo kahandza udjo hamsaidia, sha katsuhandza, kapvatsi tabu sha wala sadjipanga, udjo afanyise ze ndrongoo zontsi pia. Donc, iyo ndiye yada nadjo yandza pvaka Suri, pvaka Sambe, pvaka mna Mohoro, pva mrado mrendo la kubakize ntsu shendo dahoni, pvaka ya anda ne mila ya ukweli, sha pvasa no wazima udhahabu hula enveloppe za ndrabo, wanu ngwambila na undrabo à gauche à droite, wanu ngwa négocier uhula na hula, ono na dhahabu ndrabo, na mparo, na hula ze famille zingamanyiha ukaya. Heni wakati mdjomba djo ula hula hadjadja ngulo yada, be she kadjabala mba hindru, she mwanamshe wahahe, no wanashe wahahe na wala pia. Heni mdru ngudjo nda be she nde ya pare, ya zime, ya hibe, no ili yadje ya tsarusi, ya unese wandru walo pvondze, ya ukaya, yala mashuhuli ya kiri, ula utukufu na udjamalifu na djau, na pvala, ze ntsu djoka udunga pia, ngwadjoka harumwa usongefu. Usongefu ulipva maleni na usongefu unambe ndru wale na msadjadja no wana ngwatabiho ngwa wawade ngwandzo lapitali. Kwatsudjuwa wala ngwandzo ndo likoli wala dumizo likoli kwadjalipve fourniture, kwadjalipva scolarité yahawo ne ze ndrongoo zontsi pia. Donc, ce qui fait que, izo nde ze ndrongoo ziremao. Donc, epvo ngapvo ze ndrongoo zo pia kwezi ha utukufu hanyu. Nge lazimu ze ndrongoo zo ndo wareme, wadjiremete en cause d'abord, na nde mana kama binu kaya Mnyezi Mungu ye usaidio wandru wadjisaidia orandzi. Eshingereza yo hamba ukaya, ani God helps who helps himself. Nge lazimu udjisaidie nge Mnyezi Mungu adjo usaidia, sha utsike ntsu opareni, hudjwamba le beni ngalidjao, hudjwamba Mnyezi Mungu kamngu adjalia, le beni lo nkalina hundrema, trende udjuhe uta opareni, wakati le beni kakalidjala ureme. Sha utsilale opareni, hudjwamba ka Mnyezi Mungu apvendze kalina hundrema, tsidjao. Apvo ngodjirohitswa, apvo hama mdru yadjitatambo, wana izo kazirendo. Donc, epvo ngapvo kwezi watukufu. Iyo nge lazimu hamba pvi hamba pvandru wado bula ne matso, ha ukaya, il suffit mtso hudja, mde mwaone état yaheze likoli pia, reka nde état yahe lycée Said Mohamed Cheikh ya Moroni, namna iliyo, mde wandza mwaone état iyo, na mtsida mwaone état heze building, namna ziliyo, ze building zawo harandze makati yahe mkolo hata leo. Donc, na mtsida mwaone ze état ya ndrongoo zindji, ono, heze ndziya en dehors na Mitsamihuli, sha nde midji ndje. Na mde mwaone ze état heze ndrongoo zontsi pia, umavutoma. Ono, ne ze ndrongoo pia ziliyo, ya uka leo, karitsudja rakantsi, raka wandru wala manga wahadja, wandru wadja wakantsi, waremane magora, wafikiri, waona namna ya upvira, ili wandru wa créer utadjiri wa bavu na utadjiri wa créer entreprise, wandru wake ma actionnaire, kentsi pvadzima rifikiri, uka kena tsokiri, leo, pvo tasi mdjumba mlipvani hadisi, tsende Shamle, tsikona ule mbasha ula Shingazidja, tsende yapvo. Ngamumlapvioni kwezi watukufu, tsihulu madjimbi mayili ha 400. Apvo heni djimbi dzima tsikalula 200. Mtsumwa bani bêtise. Tsihulu madjimbi mayili. Madjimbi mayili ha 4 euros. Apvo heni djimbi dzima ngalikuteo 2 euros. Ani, neze mbatse, neze ndrongoo zontsi pia. Donc, hauka ze ndrongoo zila pia, ngazilao manga hudja. Ra djimbi, ra ntamanti, ra mbatse, ra ani ndrongoo zindji ngazilao pvondze hudja. Epvo nge yapvo, randzi ushababi walona zemvu, walona shetiso, walona edjirma yota udjusa mlima. Wondro wako lazimu warenge relève, walime, walowe, wahose, walekeze. Sha heni mndru hadja haswa ni bungu lambwao folie de grandeur. Be she ye mdjinga, dans le sens yokaya, katsudjuwa za mabukuni, sha ngena ilimu ya kidunia, sha ngutsuhandza quelque part, kapvatsi mndru ya lazimu, sha heni mndru katsuhandza yehe mapviho hahe, sha heni mndru kutsuhandza akedja ya fulani. Katsuelewa uka pvanu pvaha mle, pvaha mfupvi, pvaha mnene, pvaha mtsala, pvaha mtsatse vungozi, pvaha mkudu, pvaha mudu. Sha heni mndru halazimu, heni mndru udjo kadja. Donc, ridja mwa mswala ta uwo itsongezo kaya, ritru wanashe watru bungu la pewu, ridjitra bungu, wana wadje wandra bungu. Iyo ketsu arranger ntsi, sha nge arranger ula usidjinifu na ila umwangamifu wahe ntsi en permanence, yeuka leo nge lazimu wala walo harumwa wewu, wadjuka na mbo umakinifu ya ufikiri, ika wala djebo ntsi dju wadjambe ze famille ukana mbo weshi haya. Pvanu ngasina ziunga zindji. Na mdjuhe ridungane, rende ralekeze, rifanye ndrongoo nyitukufu nyidjamalifu, rende ralime, rilenge zunga zila rizitesha hula, reka madjimbi, reka mhogo, reka ndrovi, reka heni mbarongo, ridule rizipviriya ramshe ramuume, ba ngaridjo hundra ndrovi zindji na mhogo mwindji, ridjo hule nusu rihuze ritre mapesa. Mkomori ye hona haya, yauka leo ngudjo amba ka hende harenge mhogo nguhuzo. Hende hakantsi pvo shindoni nguhuzo padji. Mkomori ngudjo ona haya, hende hakantsi pvo shindoni hari nguhuzo ndrovi. Hari nguhuzo mfi. Hayi, ipvala karajali, atsola manga hadja, hadja ngulimo. Eula, ipvala karajali atsodja dala manga hadja, Hadja ngule montamandi. Hadja kantsi nguhuzo ndrovi. Badi ula mndru mwangamifu. Epvala karadja la tsola manga hadja. Tsole hadja ngutsolekeza magama yalo wa mapare. Ngasi harumwa folie de grandeur na esprit za complexe za pewu, za tsongezo kaya. Ani, linu twaifa lahe Komori. Ngasi harumwa ajali. Ne ajali iyo, ngedjo dja icréer, nge créer urohombi. Nge créer uwivivu. Na unafiki mwindji, ya ukaya ngaridjo dolana hama ma cannibale. Izo kazitsu donner à réfléchir, ha ukaya hindri. Heni mwaha, ngaritsingu tourner hamwe cercle vicieux, ya ukaya kapvatsi wandzo wadjuse shetswa yangalie ule upande rerema urekoza, sha heni génération watsungu fanya les mêmes bêtises, yentsi yiya pvale. Donc, heni wakati mndru adjo handza ndje yesheleze wanadamu yambo kandanyi. Inu devoir yahangu nimweshelezeni, ha ukaya ni mndru ye mtrundi, na heni mtrundi ngudjo swe namna ya tunda. Nge lazimu reshelezane, harimwa ndrongoo nyi tukufu nyi djamalifu, zidjo utsongeza pvadje uzalendo, harimwa emiraya, ne midji, ne ntsi kamili. Yapvo ngodjo kazwa heni fumbo, ngodjo deziwa, ngodjo rendwa marentsi, ha ukaya pvo ngo dévier. Ngo dévier, ngo roho, harumwa ila falsafa ya wamangamifu, ilo no wanadamu wendji. Donc, ngodjo ne hadi tsobi, ngodjo rudjwa, ngodjo rudjwa. Ngamumlapvioni kwezi bo wa Komori, ya ukaya na muimagine djimbi dzima, lifo 200, ha uka tsulu ani, madjimbi mayili ha 400. Madjimbi mayili ha 400. Wana mihogo wararu ha riali 100. Kuyadjo hamba eza dunga pvo pia. Donc, epvo nge yapvo kwezi bo watukufu. E solution hindri? E solution nge lazimu ritsinde ridjiremettre en cause, nge katila ridje tsinde, parce que pvanu Mnyezi Mungu hamba ukaya ntsina udjo paro ere ya kaumu, madhwamana watukufu wadjamalifu, madhwamana waadilifu, wendza hikma, wendza imani, eke kaumu iyo ngiyo harumwa uwangamifu, eka ngiyo ya pewu, ngiyo harumwa ushwayi no unafiki mwindji. Mi tso ere ya madhwamana wafanao nao, wadjo walazimu. Epvo ngapvo na mtafadhwali rentsi yala madhambi yahatru rasise ntsi ngamani. Ritsodo renga riwapvesha wandru wadzima. Ke dhwamana Msaidie, e dhwamana Azali, e dhwamana ndola, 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 ndola. Mimi tsidja, tsila Allemagne tsidja Komori, ngasina mifumo mili, wa nusu, au ndola tsemi mifumo miraru. Tsidje mfumbili tsanisa haze mfumraru. Heni tasi kwezi bo watukufu, na mtsuuzisa heni mndru ndjuwo. Mi hwenda hazini, randzi pvo tasi, mundri ha le plus tard hazini Moroni, le plus tard Moroni hazini, 7h30. Yo le plus tard. Hata mpaka 18h au 19h, ngamroho na hidza, tsiredjei na hidza. Heni usiku. Pvanu lewe mana mnono pvanu, ndapvo kapvantsi kaulinda mabeni ya madji. Hauka tsulu madji, ni lazimu nitriye harumwa ezisima zahangu. Donc, nge lazimu nike pvanu niwabuliye, watriye madji, wayarrange, ngo katila ne nzangu. Nena continuer ze hazi zahangu. Donc, sha ngamdjo ono wandru ngwadjo uswali asubuhi, ngwadjo ukantsi bavuni mwa msihiri, wakentsi yapvo wadjo amba, "La, la, mama, ya mama, Jilal Karame, Jilal Karame, ya Habibi, Mustafa Barimaka, Sudana Farilana, mama, ya Wasiyal Karame." Tatani na mswalata. Na mswali mtsambaliye mroho misirini mtsambala mwa shepvane shantsi mtsahe ze risque. Mana te swala mndru djo swali odahoni. Sha ka mswalo misirini wandru utsambaliya. Heni mndru hande amwe direction yadjo hundre mariziki ya dhanu ka ngudjo shinda yahundre. Nela wa hazini, o maharibi, hau le djioni la maharibi, hau masihu, hauka mundja hunu makati mendji mitsamihuli, hole ansha. Tswa parisa kantsa mwa ze mpado, tsirowa hangu harumwa ze mpado, tsiredjei ngu harumwa ze mpado. Ezi la ngwadi ngu hamba dje heni usiku. Lazima ngwadjo kana roho mbi. Haukaya pvo tasi ngwadjo ona le karadja la bale Mercedes, hapviri wamrudje. Hende hazini. Hata e masihu, karadja li, habale Mercedes, nguredjei, habale e kuseti, e Audi, Hau habaleni sane nguredjei, wandru wamrudje. Badi yo ketsu badili mbandro ngwari mwe maesha haho. Yapvo ze swala ufanyao, kazitsu asulu pvanu hazo. Hauka hini wakati mndru yaone mwananya, hawe mwana hahe, hawe bani hahe, hawe mwanashe wahe. Mnyezi Mungu yamba baraka, mndru tsodjibiwe roho baba la mndru hadjizunguwa. Pvala mndru hadjihifadhwi. Sha mndru katsina ndo shambwao hikda ni yambi. Idjo utsongeza, yuhangamize. Nge lazimu wo ripvone dingohi. Eziunga kazina udjilima. Zemfi kazina udjidja, harimwa ezindro. Kapvatsi mbandro ngo reka ntamanti, reka mbandro ngo idjo udjidja. Sha ngaritsingu tsaha raccourci, ye onda ngaridjo nda rahule Dubai, ngaridjo nda rahule Bushini, Dar es Salaam, ni heni pvahanu, harimwa edunia, sha karitsi ma capable wafanye sha hatru rishirumie. Sha ritso kantsi, ritso do consommer, ritso do consommer. Mndru nda andza arongoze wandru, wandru wapvo wapvehe, ukaya pvo we mwi. Sha kapvatsi mndru subuti hawoze, ari hunu ndasi randzo mtrume, randzo usilamu wasisiwa, henu siku ngaritsingu waha misihiri ya turu. Sha henu siku kapvatsi waha likoli za turu. Henu siku ngapvatsi ngolekezwa mabangwe ya hamba ndrabo, na mabangwe ya ukalizi, ya unafiki. Sha henu siku kapvatsi ulekezwa ze likoli. Kapvatsi ufanywa bibliothèque. Zo ka wana wende wasome. Henu siku karitsu tuhande ralima, hau ralimiana, hau renda ralowa, hau rapveya, hau rahosa, hau rashahirisha wanadamu harimwa emaesha, reka ndo mnono, reka nde malezi, ila pédagogie yahe malezi. Pvo ntsi dju pvanu, entsi ndja shani. Sha pvo edhwamana pia Azali wa echi. Tsi djao. Nge lazimu rilewe ukaya, wadja wametekao entsi inu, harimwa ekawe ya mwiso, e diaspora. E diaspora wadja mwe ntsi inu watriya eshana sha mwiso. Hauka walekezo ukaya, e économie idjo ka harimwa entsi inu, nge lazimu idépendre na diaspora. Mais pourquoi? Économie ya Maurice yo ketsu dépendre na diaspora. Économie ya Seychelles ketsu dépendre na diaspora. Économie ya Madagascar ketsu dépendre na diaspora. Hauka wandru walo mwa ze ntsi izo wo ngwadjuha urandzi luko tasi. Heni mndru avale djiva, halawa. Wala ngwaundao, wala ngwahosao, wala ngwalowao, wala ngwalimao. Ile ntsi yahao ikena utukufu na ujamalifu. Ile madhwamana waone, uko wakazi, wakati wadjo fanyilwe bêtise, ngwadjo udjuha wawakaze manyo. Ngasi hunu ngaritsungu makotsi, uwariwao, waritsimbao ze kufuru, warengwe mali yahatru warumiyao, uwaore walipvao, warirendao marentsi, wo ngaridjo ware makotsi, riwatukuze. Sha heni mndru. Ngono, pvatsu ditsarike hunu ridolila. Heni mndru djo la pvondze, hadja, handza kena imani, ekena utukufu wandza fanya ndrongoo za nyumeni. Udjo kazwa manyo, yaredwa marentsi, yaredwa ndru shitso hindru. Yapvo dje, kwezi bwa tukufu. Tsi djao. Nge lazimu risomesane ribulane matso. Epvo ngapvo mna ndrongoo wontsi uka handza ndje nifanye nishezo wanama ya ukaya. Ayi, pvanu karitsudu wona Mitsamihuli harumwa ye madjilisi, harumwa dja, harumwa dja, harumwa dja. Pvoko Mitsamihuli kamili ngamwidjuwa, kapvatsi tsontso ushidjuwa ihondo hatru. Nehidja ngamdjo ndjeno nende. Tsikauona hale makati ya hale twarabu ya kweli. Tsikaona madjilisi ya kweli. Tsikahona zifafa za kweli. Sha ngamdjo none ndrabo, mfaume karihwa. Tsina hona ndrongoo ndjema. Ematso yangu yadjibiwe, ndja pvasa ndjeno ne mswalata, na batani, na mafitsi. Mana, uka heni mndru. Heni mndru ngutsoenda manga, she objectif yahe yo ndzima. Emi tsidjolola heya dankadonga. Na kutsondza nimtine nu vantara. Tsidjolola heya dankadonga. Enga wenendri, ntsina mba hindru. Sha mdjo katsu shinda nilole heya da. Eko wandru wala ngwalolao, tsidjo shinda nilole heya da, pvangu. Epvo ngapvo, izo ndrongoo kwamtsondza nizo wanadamu, ya ukaya ntsi ngedjendao. Ngapvo Mnyezi Mungu hatukuze ardhu inu ya Komoro, hatukuza ye bahari. Sha puisque ntsi tsi nde magaya ne bahari, ne ardhu, sha ntsi ndo wanadamu. Hauka wanadamu ndo wadjoka urenga ze ndrongoo izo Mnyezi Mungu ye neema Mnyezi Mungu yawareya, waite valeur. Pvatsu Komori ila neema Mnyezi Mungu yarereya, si huinyaliya, rikakiya, ritashani. Ridjuha ridjo amba ukaya e bonheur ngiyo ailleurs. Ani, Ye bonheur ngiyo ho mdru atsiyo. Tsidjao, ye kheri ketsi ho mdru atsiyo. Ye kheri ngiyo iho uliyo. Iho ndiho pvalo heri. Ye kheri nge lazimu ikaye iho uliyo. Tsi ndiho utsiyo. Donc, epvo ngapvo ngamumlapviyoni kwezi bo wa Komori. Mnangaliyao. Ndjaparo bala rali kume, eka ngami Allemagne ngamdjo hunu. Ngasina maha mendji. Djeluka ndjaparo bala rali kume, eka ngami Allemagne ngamwendo Farantsa. Ayi ngamwendo Allemagne. E mapesa ya hunu, nde ya gérer ze ndrongoo zangu za hunu. E mapesa ya lo manga, nde ya gérer ze ndrongoo zangu zilo manga. E makati ya handani, nakandza nilekeze, niunde, nifanye ndrongoo zindji. Iyo ndo wakati nakobala mali hula hudja. Sha ntsina ndo no wakati tsika wana pvake uhuriya, pvake indépendance économique, uko ngamwano tsitra rali kume Komori, tsidjo ruma zirali kume zila, au zirali ntsanu. Sha keno tsokiri hino wakati ndjo Komori, ntsodo bala yalo ntrao hula nibale ndje hunu ndje niyangamize. Apvo Komori ngiyo hama bido la fuha, heno wakati ngamtsodja tsitre madji, sha niredjei ntsu ya hundra. Hauka la libido lifuha. Tsidjao. Ye Komori sungu hama bido la fuha. Wanu ngwamwe diaspora ngwatsingo urwa wadje waholelea, wadi wende zao, sha la madji yaridi yatriha. Wo ndo wadjo ulemewa ho mwisizoni, sha le bido lera hawe djabashe dzodzo, kalino paro dja madji. Donc, lazimu wandru welewe. Wandru warentsi le kahari. Wandru warentsi mbapvi ula ufahari wa ndrabo wadje wandjie harumwa ye masiwa. Wandru warentsi mbapvi, ngono, ila folie de grandeur yandjandjie harumwa ye masiwa. Ya uka heni mndru ngutsoandza ake mndru. Heni mndru ngutsoandza onese wandru. Le faire semblant de. Tsidjao. Uyaka hunu, par exemple, yakana hazi nyitukufu nyidja mali fama ndo ulozi. Eka harambiwa hende manga, hende hafanya, peu importe hazi alo nayo, parce que y a pas de son métier. Hadja Komori, sha ka mndru amwambiyo ka pvanu pvasa kutsonde walo wambapvi, pvale una hata mndru hamdeya. Na ila hazi yakanayo Komori. Hama mndru yaka mlimadji Komori, yende Farantsa, yende yaka ufanya plonge, antsu djo ndrini, yadja Komori, yadja lola he yada, yawana hata pvala, atsaha mna gari wa 500 euros, yatadja mlipve douane ya 4000 euros yamtowa, yapasho mna gari wala sha katsoandza one ardhwi. Hauka yetsi mlimadji randzi leo pvala nge mndru mhuu. Pvahe mlozi pvala déjà ndo ka mlozi sha hale. Sha pvasa hende Farantsa, hende hoso zano, hawafanya ntsu djo hazi ndrini, haredjei Komori, hande mwendo hata pvala hapve hamna gari, hadja ngwandzo adjapviya ze mbapvi pvahe. Donc, apvo mndru atsi mvumbulo ulozi, ba ila hazi ya wandru mafukara, ila hazi nyipvungufu. We mvumbule hazi iyo apvo humone, apvo humdeya. Apvo wende adui hahe wa handani. Yenyi wa Komori kwezi watukufu, inu hatwari ilo harumwa entsi inu. Mnyezi Mungu kano paro rehemu, yadjina ntukufu harumwa entsi inu, raha, redjandze entsi inu ha ukweli, randzana, rarantsi unafiki, ne batani, rifanyao pvontsi dju pvanu, ne gaspillage. Ne gaspillage rifanyao harumwa entsi inu, harumwa ndrongoo za mswalata na batani. Yo luka ndo wakentsi wafikiri, wandru watsange, ula habala 40 000 euros, ula habala 20 000 euros, ula habala 30 000 euros, rikantsi ngasi 20, rikana 400 000 euros, rifanya projet ya dima, rilimi, rifanya ndrongoo shina madjana matsanu. Zila tsi ndrongoo ndjema. Rifanya projet ya tourisme, rifanya projet, peu importe projet. Ili ritowe bure, ili ricréer richesse pvontsi dju. Izo tsi ndrongoo ndjema. Ngarandzao rile maele, ridjuhe ritsambaliye. Ngilazimu rile ntibe, ridjuhe ritsambaliye. Dutso duhula ni ridjaze mishana heni wakati. Dutso duhula ridjaze mishana heni wakati. Pvazo ze ankili ze tawa. Ze ankili ze tawa, ye hikima ye tawa, ye imani ye tawa. Tsidjao. Ngilazimu mndru mdzima ambe tsidjao. Ngarangamiyao. Ngazisikitishao. Ngazidendzao. Kheri na amana mdjo mbushia ndo pvanu mliho utukufu hanyu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema zo.